Niat malam. Imam Syafi'i geupeuwajéb niet tiep malam puasa Ramadan. Cuma geubi phui bacut. Karena geutanyoe takot tuwoe, na peundapat Imam Malik, jeuet taniet bak awai Ramadan puasa sibuleuen. Geupeugah lam kitab, teukeudi na malam nyang tuwoe taniet, jeuet taklid keupada Malik, taniet watée beungoh sigohlom geulincir mata uroe dan sigohlom na sesuatu yang membatalkan puasa. Cuma teuntang jeuet tataklid, karena na undang-undang untuk taklid mazhab Malik. Nyoe harus tapeulajari ilée tata cara berpuasa dan bateue puasa mazhab Malik na saban ngon geutanyoe. Nyan hai lôn jaweueb malam nyoe, payah kalon kitab.